laissez-moi vous parler d'une île. Une île à la nature grandiose et préservée. Une île dont le peuple, fier et ardent, a bâti des cités et des villages forteresses afin de se protéger des invasions des siècles passés. Une île dont le peuple vit au quotidien son identité d'insulaire en perpétuant des traditions séculaires. Du nord au sud, d'est en ouest, je vous emmènerai sur ces sentiers les plus sauvages. À travers les 4 saisons, vous découvrirez ces lieux les plus enchanteurs et les plus inattendus. Cette île, sans doute l'une des plus belles au monde, c'est la Corse.